Hola, niños y niñas y familia, ¿cómo están? Les quiero contar algo. ¿Saben? Estaba en mi casa y de repente escuché un ruido. Miré por mi ventana y me di cuenta que está cayendo agua. Por eso salí al patio, pero tuve que salir con mi paraguas para no mojarme. Y como hace mucho frío, me puse un chaleco muy abrigado, me puse botas para que mis pies estén calentitos y también me puse un gorro. Y miren, si yo muevo la plantita, cae agua y mi mano queda mojada. Sí, ¿saben por qué? Porque estamos en invierno. En invierno cae mucha agua. Y además hace mucho frío, por eso hay que abrigarse muy bien. ¿Quieren escuchar la lluvia? Miren, escuchen. Oh, suena muy linda la lluvia en mi paraguas. ¿Saben lo que es la lluvia? Son gotitas de agua que caen desde el cielo. Ahora quiero invitarte a ti a que mires por tu ventana y veas lo que está ocurriendo en tu casa, en tu patio, para que veas que también está cayendo agüita. Ahora, si tu papá, tu mamá o el adulto responsable que está contigo te lo permite, puedes abrigarte muy bien y salir con un paraguas a ver la lluvia fuera de tu casa. Pero no olviden abrigarse muy bien para que no se enfermen. Mándenos sus fotitos o sus videos mirando la lluvia o en el patio de su casa, debajo de la lluvia. ¡Nos vemos! Hacia afuera, ¿cómo está el clima? Está soleado hoy. Mirando hacia afuera, ¿cómo está el clima? Está lluvioso hoy. Mirando hacia afuera, ¿cómo está el clima? Está nublado hoy. Mirando hacia afuera, está nevando hoy. ¿Cómo está el clima? ¿Cómo está el clima? ¿Cómo está el clima hoy? Está soleado, está lluvioso, está nublado, está nevando. ¿Cómo está el clima hoy?